Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ketemu lagi sama video gue yang berikutnya. Kali ini gue akan melihat sebuah kegiatan penanganan pemeriksaan kesehatan hewan peliharaan bagi korban banjir. Nah, biar lebih jelasnya lu lihat dan lu ikutin perjalanan gue. Oke Mbak, Mbak dari mana? Dari Cilanda, Jalan Timur. Ini apa? Kucing ya? Banyak ya? Ada 2 Pak. Kucing luar atau kucing kita sini? Kelas yang 1 dong. Coba lihat. Apa dia? Yang 1 mencret ini. Oh gitu ya? Ada sariawan. Ini dari luar juga? Iya. Oh Ini Anggora? iya Pak, itu gimana? Terus ini sama? Enggak, ini kampung ini. Itu kampung itu bagus ya? Sakitnya apa, buang-buang air? Iya, ini mencret. Ini mencret ini? Ini matanya sakit. Oh, sama- matanya sakit. Sama sariawan. Ya, memang kita sebar ini, berita ini disebar melalui WA ini, semua masyarakat disebar bahwa kegiatan ini buat siapa saja yang memiliki hewan peliharaan bisa langsung daftar. Iya. Kita lihat nih, kita lihat dia. Lu lihat lagi, ini lu lihat, ternyata udah banyak banget yang pada datang bawa kucing kesayangan mereka. Mantap mono. Wah, ada anjing juga ya. Oroknya. Namanya siapa namanya? Namanya si Mas. Mas, Mas. Makasih ya. Ya, bisa ya. Sudah. Berapa umurnya? Setengah-setengah. Nah, laki perempuan? Lagi. Makanya namanya namanya ininya. Iya, si Mas. Ini namanya kucingnya nama kucingnya si Mas. Lalu nama yang punya si Mbak. Oh iya benar. Nama lengkap. Irma Aristia. Maaf Ibu, laporan. Mbak Irma Aristia, dia punya kucing namanya si Mas. Dia anjing siapa? Ini Gawat ini. Jadi pada konco berarti ada apa? Karena merah lapang berarti empat ini ya? Iya. Kucingnya? Oh anjing. Sorry salah. Emang apa sih gak boleh? Sombong amat. Ya teman-teman, lu udah lihat kan barusan liputan gua tentang pemeriksaan hewan peliharaan. Jangan lupa lu subscribe, lu kasih komen yang pedas buat gua ya. Terima kasih. Gua Eka Jida. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe.